Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos maray na aga po sa indong mga tugang. Malud po kita para sa pagpamibi kay San Antonio de Padua. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit, Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asiniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong nilanang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimin na sabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatean mi na. Ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang. Ngunyan iyo sineselebrar niya to ang memorial ni San Jeronimo, padi asin doktor nin simbahan. Sabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Prayer for 5th birthday sa kagadan ni Lucian Gio Navarro. Prayer for the gift of life of Claire, Margaret Serrano, Can Serrano family. Prayer in honor of Saint Anthony of Padua sa kagadan ni Maria Ines. Prayer for thanksgiving and for good health of Irenea sa kagadan ni Irenea Galang and family. Para sa espesyal na kahagadan,
for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer for successful ranking of Casiano Perdigones, ni Alon Perdigones. To pass the geodetic engineering exam ni Brian Zedic Bien, for passing GE board exam of Andre Marbella, sa ni Lynn Nolasco. Prayer for smooth and positive outcome of PR application sa kahagadan ni Eve. To pass the geodetic engineering exam sa kahagadan ni Sheila Marie Ranara. Special man na kahagadan ni Pauline D. Marbella, Giselle Asaituno Mendez and family. Prayer for safe travel and good weather ni Eduardo Porlares and family. To pass the exam of Shane Barakiel, kan Barakiel family. To pass the board exam of Andre sa kagadan kan Marbella family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Roger Dulot kan Sanyosa family. Kay Froilan, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Kay Karina Candiskaya family. Prayer for the soul of Nora kan Lopez and Messenbird family. Para kay Eduardo Dulot ni kan Mendoza family. Para kay Nilda ni Michelle and Dennis Rebato. Para kay Angelica Dulot ni Maria Cecilia Robles Valenzuela. Para sa kalag ni na Alden Sr. Asin Rodante, dulot ni Rafaela Palles. Para sa kalag ni na Lina Asin ni Eleuterio, dulot kan Rosal family. Banwaan ng Diyos, mga tindog po ang gabos, asin awiton niya to, ang awit sa pagpuong. Sangarang ka nama, asinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasa sing katuninongan ni Kristo kagurang nantang pagkamot kan Dios pakisamaro Espiritu Santo mapas sa indog babos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa mga kasalan tagani magkanigayong kita magselebrar kan nga banal na misteryo. Nagkukumpisad ako sa Dios na makakaman asin sa indo mga tugang, tanagasala ko ng makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabaya.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa Indo, mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos sa makakamhan, na sin pakapatawalan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nagtao kay San Jeronimo, padi kan buhay, asin badaysay na pagkamot sa banal at tataramon, warasan naan sa imong banwaan, mapabasog, urog na gabos na urog sa gabos kan sa imong tataramon, na makuad diyan sa burabod na buhay. Ang burabod na buhay, uli kay Kristo, kagarang nanyamo sa imong aki, kay bamuasing kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo nyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Zacarias. Siring ang sabi nin kagurangnan, may madaratong pang mga katawuhan, mga nag-iirok sa dakol na mga banwaan, asin ang mga tao sa sarong banwa, masabi sa mga tao nin saruman na banwa. Madya arangunta ang pagkahirak nin kagurangnan, hanapon niya to ang kagurangnan nin mga hukbo. Ako madumanman, asin madaratong ang dakol na mga tao, asin makusog na mga banwaan sa paghanap kan kagurangnan nin mga hukbo dyan sa Jerusalem, asin sa pag-arang kan tabang nin kagurangnan. Siring ang tataramo nin kagurangnan, sa mga aldaw na iyan, mangyayari na ang 10 lalaki, nagikan sa manlain-lain na nasyon, asin tataramon makabit sa gayad kan gubing nin Hudiyo, asin masarabi. Makiiba kami sa Indo, hulita sa muyang nadangog, na ang Diyos yaon sa Indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Diyos uya sa tuya. Ang Diyos uya sa tuya. Ang sa iyang syudad pinatindog sa bukid nin kabanalan. Namumutan nin kagurangnan ang mga tata nin Sion. Urog pa sa gabos na iirukan ni Jacob. Mamurawayon na mga bagay ang sinasabi dapit sa imo, o banwaan nin Diyos. Ang Diyos uya sa tuya. Ang Babylonia asin Syria ibibilang ko sa mga magmimidbid sa ko. Ang Palestina, Tiro asin Ethiopia, ini mga aki niya. Asin dapit sa Sion ipagsasabi, ang gabos tuminubo gikan sa Jerusalem. Ang Diyos uya sa tuya. Ang kagurangnan masabi kung ipagsurat na ang mga banwaan, ini tuminubo gikan dyan. Asin ang gabos mag-aarawit mantang nagsasarayaw. Ang sakong ginikanan, yaon dyan sa saimo.
Ang Diyos uyas sa tuya, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabi mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga katarahon mo. Alleluia, Alleluia. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat San Lucas, kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanaranina ang panahon na si Jesus mahali na sa kinaban, nag-isip siya na magpa-Jerusalem. Nagsugo ni mga mainot sa iya, duman sarong baryo sa Samaria. Tanganing andamon ang sa iya nga agiyan. Alagad abo siyang akuon kan mga tawo, pulitas siya mapa-Jerusalem. Pagkailing kini si Santiago asin si Juan, mga disipulos niya nagsabi, kagurangnan, buot mo na pailigon niya to an pailigon niya to an kalayo, hali sa langit, nganing suluon sinda. Si Jesus nagkiling asin sinagwe sinda, dangan nagdagos sa masunod na baryo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po sa Indo. Ang santo na pinagsilibrar sa ngunyan, si San Hieronimo, sarong padi, asi nag-adal ka na tataramon o tataramon ka Diyos. Nagsabi na anday nagbabasa kan kasuratan ni Diyos, day makakamidbid kay Kristo. Ignorance of the Scripture is ignorance of Christ. Ninulita, ang layunin o objeto kan pagsurat kang tataramon o Biblia, iyon na mamidbidan si Kristo. Aram niya to ng Old Testament o itong enot na libro, inota parte kan tataramon ni Diyos, iyo ang pagpreparar kan pagdatong ni Kristo. So the Old Testament leads to the New Testament. Kaya bigsasabi na kung an lumang tipan, dahil niya ito masabotan, magpon kita sa New Testament. As in, magbalik kita sa Old Testament. Ninulita ang agi-agi ni Kristo, ang sa istorya niya on sa New Testament. But sabihin, more or less, ikaw kitang ideya, managod kay Kristo, as in sayang Paschal Mystery. Itong sinasabi sa Old Testament, mga propesiya, mga puturong aksyon o events na mangyayari according to the words of the prophets. Kaya ini kabos na mga prophecies na utob ini sa persona ni Kristo. Kan kami nagduman sa Holy Land, duman sa lugar kan pigasabing Star of David, kung sa'y namodag sa Jesus, traditionally, kibababa so agdanan, sinsa pinakababa niya ang ani so inulidan kay Jesus, so Star of David. Alagad sa katayid kay ni o haradidigdi, may sarong selda o may sarong room, as in susog sa guide, yun na ito so pigistaran ni San Hieronimo, kan siya nagpaduman sa Holy Land, tanganing magsurat o mag-translate kang mga tataramon hali sa Grego, Hebreo, as in Latin.
Saro pang lingwahe na pig-translate sa Latin. So yun ang ginipo niya. The old languages, translate niya sa Latin. And from the Latin, translate man sa English and other languages. So hindi na po nagpon sa pag-adal kang salita ng Diyos. Personalmente, kita baga, pigiin kanyo na magbasa, pagrupurupan, ang tataramo ni Diyos. Inulita, itong mga nangyayari sa Word of God o sa Biblia, garo madasa na ito, istorya niya to. In a way, may mga istorya na related sa tuya. As in, sa pagbasa kayo, pagkaroporop kayan, garo man sa naso istorya ni Jesus, nababago giraray o nangyayari giraray sa panahon ta. Kaya dahi man ini maluluma o dahi man magiging irrelevant. So, learning the scripture, reading the scripture is making Christ present again sa satuyang pagbasa, as in pagurop-urop. As in, there's no other way na kung dahi ta midbid si Jesus, midbidon ta siya sa paagi kang pag-adal kang banal na tataramon. Ngunyan, itong mga pigasabi ang mga tugon, mga adal, kan binasa ta, yun naman iyan ang satuyang magiging guiding action o moral guidelines sa pag-utob kan sa iyang kabutan. Tabi kasabi baga, sundin ang buot mo, sunodon ang buot mo. Anong buot? Kung kayo nagbabasa, sa mga istorya ni Jesus, may moral lesson. So moral lesson, iyo to so, ingatan mong dahil mo pag-arugon, so istorya. Istorya mo so tama ay arugon mo so tama na katugloan ni Kagurangdan. Kaya ini si San Hieronimo, saro man na santo, matabang sa to, kung talagang niyaon so kusog buota, na pagkuropan ang salita ng Diyos. Sisay man ang Kristiyano na mayo dahil lamang nag-aadal kang o nagbabasa kang maral na Biblia. Samantalang iniso sinurat na naglalayo na ipamidbid sa Jesus, lalo na sa bagong tipan, tanganing maging at home susarong Kristiyano na buot mamidbidan siya. So again, ignorance of the Scripture, especially the New Testament, is ignorance of Christ. May the prayers of Saint Jerome bring us to an understanding of the Word of God. Pamibig ko mga tugang, tanganining sa kon sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangan, warasan sa mo na sa paarog ni San Hieronimo, kami nagorop-orop kan sa imong tataramon, urog na masigkat na magdolok sa pagdolot nin nakakaligtas na sakripisyo sa imong kadakulaan. Uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, Diyos na makakamandadaing kasagkoran, uli ki Kristo, no sa mong kagurangnan, ulit at sa piyesta ni San Hieronimo, pinapaugmamunggayon sa imong simbahan, ta pinapakusog kan panalimingan, nin mga makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan taramon na hinaharubay, as sininantabayan kan sa iyang pakiolay na nauyon sa imo. Kaya kaibagan kadakol-dakol na Angeles sin Santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan si imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangdan, kadagadan banal, borabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, kung anong tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhayaman kang kalis, singgerari na pagpasalamat sa imo, itinaoso sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sin danay natipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagwatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. kaya kami nagurumdaman sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangdan, kining tinapay ng buhay, sin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kangawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karon dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singang gabos ng mga klero. Hiring man garamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan. Dangan ako asinda sa liwanag ang sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, San Hieronimo, sing gabos na Santos, nakaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay, na dahi kasagkoran, mag-umawa siya pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Cristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo. Diyos amang makakaman sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan na sing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Katukduan kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nga ngahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, kawanalon ang ngaran mo,
magdatong an kaharian mo, mangyari an buot mo sa dagaan siring sa langit. Sa mong kakanon sa daw, tao mo sa buya mo niyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na may maibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod gan sa imong simbahan. Asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kana nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tanda, ning katuninongan, peace be with you, peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Ang atugang o yan sa itong kagurangnan sa Yesu Kristo na kakaibahan ta kung sa tuyang pinaguhuropan sa iyang tataramon sa banal na Skriptura. Siyang kordero kan Diyos agpapara kan kasalan kinaban paladan mga inaabod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauuman. Tamanong kita kanawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibig kita. Kagurangnan kaming pinakakan kan langit no na tinapay, mapakumbabang nagaarang sa imo, na magpadagos na makusog sa dalan ni kaligtasan. Kagurangnan ang mga banal mong balaog na sa mong inako, manta nag-uugma kami sa kapistahan ni San Hieronimo, magpukaw sa mga puso kan sa imong mga paratubod, tangani masigkat sa banal na katukduan, masabotan nindan sa indang sinusunod, asin sa pagsunod magka-meet kan buhay sa God paman, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mag-offer magitan dikit na pamaybi para sa mga kapadean na ma-undergo kan recollection sa Bethlehem Pastoral Center sa Bakakay sa ngunyan pong aldaw. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibi sa Nudas Tadeo, asin San Hieronimo, kamo bendisyonan Diyos na makakaman, kabayanan sa inyong mga pamilya, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinuluto na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan na sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triumphant one God. You gifted us with faith unto to be your instrument of peace. Teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life.